Filipino 7 along arni kang sambirta thanbang sami brismai disopi non birta thebi pen arjitha Karbiang long arada tum kar inai la pen kang chirnai ki hemprek henlo pu kachini dampa mi ajok hemprek amen pen mina poga phan mina le aphan chot RTV kachimandat asonsi kedam tang apora hut la pen non anapora hut pusita ASDC Congress BJP APHLC asongja sarpi kachekrong atum Karbiang long kilu kilom det kiduk ki boy det rada phan kapamang hu kapalu la pen adu kang hoi tap rada phan kepakan tap kepakan pru asai ke claim pleson thangnata avilu La penonanta la so hemprek amen pen rada phan amek renglor kapalu asai ington telang la pen rada tumta ludun bomasonsi theglonglo tangte karbi sarlam theki pudam towar pitapli asontong chemandon poma karbiang longara la sona pora hu WKSA la pen abari mate XKSA ke ja James hanse alang litum ang bong penangan kachiputor kachipusit kachorsar alam kachipang jardolo bon sita non ke bangji mate jonga chekloni phai kretroksi arni James hanse ki ja APHLC kimi ke sengja putak abang ke WKSA atum kopia posi James hanse abe kidun thurong ma kopini arlo thedunga gimduma Mate kachidon thurong aputha karbiang long sarlangdo kachirok tok thegre serara ratum kamunthi ke parsik dunang jikinang so karbiang long arlo asong aphai ki ong thu ong song amen amat song amen kachi irdonji amen avedera sonno Hindi alon jirason ke do tang alon si remix puka selama sonsi kes e dokok apita women kes e puta seng thu delo sontho si APHLC dokok apita APHLC ke seng thona jok bangso social media chataya long rachari asong ambong article 244 a autonomous state mate hemprek amen pen rachari politics ke pathu idera jok article 244 a autonomous state mate hemprek ke osomar rongrok ki jui idera sonsi nangshmandelo Lapen mati jong acheklu ni phai kretroksi arni hemprek aparman amen pen jong si APHLC asong mahang pathek ji pulote regional party ma mate opposition party si keseng ji ma lata karbiang long solangdo cherok tok lapen thekse reset arat kamatha parsek dun si keme pusi cherok tok thekse reset atum ningjirinti Lapen jong si regional party si keseng ji pulote non ke charipom BJP ruling aphan chedan hajima hahima lata radatu munthi dun parsek si keme jong si Indian Constitution's article 244 autonomous state ahok pet ke palong mek jia phansi songa mahang ke pathek pulote karbiang long hemprek a joini kupuan song ke senga phai ke pa bathu nangji akenang sodolangma klarda kachini nangji akenang sot binong Atheke nonakaya por karbiang long arat jasimet karbia khaya tup kupi koson konada towar akrong si lapen konang deng si doboma karbiang long solangdo arat kamunthi parsikhurusina news text report B News 7 non birtang tonpen arjitha non bini social media long kachi thang to matela non ki wangji Tarik kretroksi ki wangji amai ki pha puthak si ni tum non dak ni tum pherang ki pha panik lo akhe pipot ma pulo tang te ni tum non lada Pini ni tum ke thek pan long bangke atare ke bangke kretroksi pu nang lele la sitame nang lele aku pen la son se ham phang long non sami political atum lahin lam ke pangjar ni tum thek pan long iklong la ke political ke nani tum sami chini lo no la da karbiang long non kidobom BJP le pen pe pechel selang tum hianang bong sila pu media pen hoi lang tum lam che pangjar la si nili tum bangke non women case e hoi pen nili tum kaning je dun kang tung bangke la helo nang li tum phan chuning rilo la dak social media ma te la ham phang song bangke non ko ma nang li tum la bang so non ki bang di Tarik kretroksi mai ki pha lam pu thak bangke nang li tum non ko bangke lam che pangjar je da son te pu si nili tum nang chudri tu ning tung la pen non la bang salam aputhak ni tum puthat ki pa keng nam phiji mai tum kaning je dam kang tung bang la helo non ki bang di Tarik kretroksi bangke karbiang long all political party ladaka bangke party pamen pen kali ladaki ASDC Congress BJP APHLC CPML la person si la pen ke ham phang song long la job ki klema tum phansta an phasta mi hang lap ji pusi ni tum ta kar ju bon long la sona taxi ni tum phansta me ni tum phanda la organization la women case say president secretary pun tum hanta me alone nga pale dolo la sila sona taxi anu along tin organization la pen ke political la tuma phansta me la person si lo pen pale rek doji la se nangli tuma phansta me ni le tum women case ahin pen ka chuni ri bang la hello non ni le tum pini la person da press meet ki do son bang ke nangli tum sami la so la pu thap pe bang ke do ik nang ni lo at he Tarik kretroksi pen na phile nangli tum azat pusta me nangli tum chini ikpo kalang tum jong se pini women organization association union seng lo pone we have nothing to say on that Sedamen orke Karpi Student Association Queer Women Bodolo Karpi Student Association puke ad model pen apose ni tumbang ke lake offside objection lo
Kasi so alam ko nang iba tating nang tang junjung ale pang sila so nang sing Nili budam ji bang ke kali latum ke कैसे फन के ठाक दूं जी कैसे फन दोंग थीप जी कैसे थंग दा क्लेम थे कैसे तुमके जाता बने सोसाइटी फन कंट्रीब्यूशन अवे उकमा था सी लबंग सो कैसे आता के दोंग थीप जी फन का बोरी सी के सेंग को से नीली पुराम जी ऑब्जेक्टिव बलम के तुम बोलो विमेन प्रोटेक्शन को फन लो विमेन प्रोटेक्शन से क्लेम जी थे पिलो ना तुम कैसे अमेन एनर्जी कपड़े का सोंग अमेन पे ना तुम प्रोटेक्शन अमेन एन एक ठेलो मा एन उनेलो मा चौक से मत लगे langdam bolo te alam itu ke lapan se apa itu orang sila. Tapi sampai non alam itu nak aku kalau non aku tu mereka di sana pada komanya kita kerja pun nak sebut. Nel tum exactly puram dekte sa do basi dhuri jam lo pima alang tum ke mature tagali arta le do budali kechali pe ne bang puram de seta la arta pen langdam lo pute bihe kha arta lang aposi methang jung pen a methang a brain pen a methang a vision pen ametang ke mata pen si ke claim di po bangke nel tum kudam de masa ko mane da brain behind do busi dang itu preso da pilo brain behind do la tum han ajamon claimon ni tum dolo pula puson ki pu duna tum do po se tum duri dang dong da chok chelo busi kudam bolke apag le chera pun puseta apag le tum han support dun pusa lake ki chok chelo busi ke chera dun brain behind tu mangai ki chok ke pusi mohe dak ni preso lo da tokram lo hala tumali afan sige claim di la aru somar tumali afan galita hala tum kopina political gain lo tek party sa gain afan tek amethanga party a momentum che ban afan da tek hala so personal gain afan se la to ban kongkang sum tin jong lo kachi putor kachi pusit kachor sar alam kachi pangjar dolo bon sita non ke bang jimate jonga chekloni phai kretroksi arni james hanse kija APHLC kimi ke sengje puta abangke WKSA atum kopia posi james hanse abe kidun thurong ma kopini arlo thedunga gimduma mate kachi don thurong aputa karbenglong sarlangdo kachi rokto thegre serara atum kamunthi ke parsek dunang jikenang tangte pinibirta ke lansing toni koglo domi thangme kurwang thu kardom